Сегодня будет свято для вас. И дай вам Бог здоровья всем, и всего самого лепшага. Будьте вольными и счастливыми. Со святам. Хай гэты голуб, ён нам прынясе свабоду калі-небудзь. І мы будзем такія вольныя.